Jonga, yeah, have you noticed izangoma ezikhoyo? Izangoma ezikhoyo zi-cute. Ziphuma kwi-relationship. Who knew uba sizaba ne-crush kwizangoma? Jonga, bendine-crush kwesinye isangoma naqoba manje umvisithele ugirl. Thinking uba amathambo azangixelela the moment ndingene egeyithini uba nalo ubambo lakho lungena. Amathambo athetha ikaka. Jonga, and izangoma ezikhoyo ziyayithanda i-English. Uthi uyoconsulta pha balahla ithamba athi ba bathi abaphansi. When you don't take anything serious. Everything is a joke to you. Jonga, izangoma zigcwele indawo yonke kumntana endimdibena ku-Facebook. Ndambamba nge-inbox nathi hi wathi hey. Nathi unjani, nathi right njani wena, nathi right now. Jonga, yasuka i-conversation ku-Facebook yaya ku-WhatsApp. Nathi hi wathi hey. Yasuka i-conversation ku-WhatsApp yaya kwi-banking app. Dasend imali. Ugel use-Cape Town ndise-East London. Dasend imali, andisend imali ye-flight. Ndisend imali ye-bus. Intercape. Utravelisha 14 hours. Because le yam yahanjelwa. Le yam ufuna kutravelisha 14 hours. Nanti tourist destination. Jonga, Kauzo fikelwa intombazana for the first time umjita. Wenza izinto ongaqhelanga uzenza. Like you Google ingredients. Uzawupheka. You know, you buying things ongaqhelanga uzithenga. Like when you ongaqhelanga uzenza but like uhlamba. Yabo like Kauza 100 intombazana for the first time. Jonga, wafika umntana I catered kugirl ndabenzela yonke into. Saye ebhedini. Xa sifika ebhedini ndathi foreplay. Kumnandi bra. Athi foreplay, sithe sebhizi nge-foreplay ebhedini yam. Ugirl wandityhala. Jonga, ndavuka edustini erumini yam. Ndiphakama ndithi yela intoni? Yele kalakazi nathi ebhedini. Ndithi intoni uthi uthi siya ndihamba ndedwa. Ndihamba nezihlwele. Ndithi intoni uthi uthi siya abavumi. Jonga that time ipipi iqine straight. Ndithi thetha na